Hi guys, welcome back to PurePureLife Style Channel สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PurePureLife Style Channel ครับ In this video I'm gonna show you about how to use the Future Graph to design 3D animation to create and forming things in your mind imagination ในวิดีโอนี้ผมอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้ Future Graphic Design Animation 3 มิติในการสร้างสิ่งต่างๆที่เราจินตนาการไว้ในสมองของเรานะครับThe things that we're gonna create and forming today is refrigerator สิ่งที่เราจะมาสร้างแล้วก็ขึ้นรูปโมเดลวันนี้ก็คือตู้เย็นครับ
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share. See you in the next video. Bye bye. ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปให้กำลังใจผมได้โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ครับบ๊ายบายครับ